Ami time olode 11:30. Te time an bejje goi, te bejje ar lamba suru no guribong. Te amar program onujayi amar ibet first resource person ijebe Sir Arobindu, Headmaster UPS Matrusora mui hojoli gorim. Te tar ibet amar jidukkune satro satri ecchon, tarare education belai loge career guidance bebare hoyekkani hoda hobatte mui hojoli gurilung. Jai hok, pottomot nuo bojoror bekkunore subo kamona. Aro iyot jikkun nahi maniguni je tubiyon, tarareyo man somman. Te ei programor ayojon gocche iyoto, jara nahi organizing gocchon ei programo iyot bari huji. Hitte biline more iyot ikko resource person ijebe iyot di ek gor hoda hobatte sujug diye, ba amar je experience age siyeni share guribatte je muiyo sujug peyong. Te idugo bari gurinei huji. Te senotte iyot programot ubosthit jara aro satro satri eccho ba iyot mastor agon bibinno iyettun, tomaidiyo mui ei nuo bojoror subo kamona aro se loge hojpana rot bodol gorong. Jai hok, program anda iyot hi program hoite bekkune uddesho hobor pela. Te iyot signboard-ot do de oye amar education awareness, education awareness otto sikkegan soseton ona, aware ona, te se bisoy niye aro career guidance, amar je lega sigite ekkan je uddesho lokko lage, ami lega sigi soga hi obong, hi no obong. Te siyeni hoito amiyo satro jiganit jokke elong, amiyo ben no pei. Hundi jebong, hundi hon line-ot gele henokke iye obo. Siyenotte siyenor guidance je lage. Te ami hoito ek dagi mone babi lega sigidi, ami bile science-e gele bej bile gom line sibe, je ebong mone goron sibe gom line sindi je paribong, ba commerce-e sibe bej, arts-e ibe, arts-or line-o begottun le tole gurinei ekdagi mone babon, te sindi ekka iye jan. Hintu amar hoyekkani olode siyeni ei education-or dik diye hoyekkani misguide oi, ba ami amar bap ma-unottun sittur ami guidance hitte, karon amar bap ma-un hono highly qualified noi, te tara hono sekkani iye noi. Te tumi ei 20th century bot jara nahi iye goror, lega pora goror, bari gurinei tumi ama darane lucky gurinei mone babong mui, bhagyottun hub bhagyoban bili mone babong, karon tumi ikke ekdom nuo generation-o ye, nanakkan technology ye lab peyo, hintu ama amolot do siyeni no pei. Okto te iye ejede mottun aro sigon oi ai, nuo guri lega sigibar mone hoi. Karon ama amolot ei dhoronor sujog subide sokkani no elo. Emon dhoronor hub konchit elo, middle school-o hub adamanit. Amar sokke Digilibak elo government middle school, Tibrighat ye hai hure Tojongluno sokke government no elo. Ecche 92, 93 ba 94 se somoyot. Te ikke prottek adam bahini high school pojjonto ejeyegoi. Te sokke high school do hub konchit amar, Changma elakat bana Tibrighat-ot elode. Te se bara amar onyo iyot sokke tenga poije kothin, te onyo iye ami gom line, gom uddesho sokkani duri loi ragei no pari. Ikke tomar olode bekkani ikke bek mobile-ot. Sokke competitive exam, ami do hobor no pei competitive exam holeyo. Ikke competitive exam tumi face guri paror, Samudorot ejeyegoi, ecche Lunglei ho, Aizawl ho, ama amolot hudu elo, ecche MCS, IAS, nanakkan samanyo B.Ed guribar pojjonto se jagani Guwahati, Shillong jabore sokke tenga poije bohut kothin, ami senotte siyeni iye guri no pari. Tumi hub bhaggo ikke Samudorot ikke IAS, MCS o Lunglei di pare ikke. Te tumi senotte ek dagi tomar mon sigon gurinei thai mui hobor pang. Mon sigon mui bile matric pass o poredi baba do more pori no paribo, ba enokke enokke tenga poije amar economic status sedok thik noi. Hintu tomar siyeni monani durbol ole magel no obo. Hitte karon ikke lega pora parile magel onek sujog subide sponsorship pai, te se bara aro hoyekko generous donor than, sponsor guriye than, senokke manujo agon. Jemon amar indi council-ot Doctor B D sir-e, te onek Facebook-ot o de, WhatsApp-ot o de, social media senokke di, jara jara nahi po MCS ba IAS tegon, MCS thegile mager prelims-ot thegile tinno do exam de pore, prelims, main, te se poredi personal. Prelims-ot thegile 50,000 de, aro main-otte preparation lobatte magana iye de. Te IAS-ot je nahi prelims-ot thege tare 1 lakh, te se bare aro main-o exam-o hoi maje pore dide pore, siyot te mane iye free gurinei mane iye gore, course, iye coaching lobatte te se tengaun pojjon dide. Ei dhoronor senokke generous iye agon. Hintu amar ikke siyeni elem agalami boyes over age oi jeyegoi amar, tomatte siyeni sujug ami se iyeni no pei. Te tumi hub senotte dole judi lega pora porode oi, te iye porode onek sujug age. Hintu siyeni competitive face gotte mana na bana degree bile BA bo pass gocchong, mui dim mui senokke hole no obo. Siye preparation lo puro boi pora poribo. Boi je manuccho nahi BA, MA pass guri ora yo judi boi pustok no porode oi, te aste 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 te goda are jebogoi. Hitte bilinei boi jara nahi iye sorsa no ragan, ekkan tumi do balyo sikke hoda hono heba, balyo sikke hoda ede pela no jai Bangla iyet. Onobiyase bile bidya haras pai. Obbes ara ole magel, bidde tui jamba degree bukke sat, tor sin aste aste hoi jebogoi. Senotte boi, nitto boi pora porede, boi pustok update, knowledge-an update raga pore. Te serere jemon BA, MA pass guri rai serere adamot judi bere bere thagode, onno ekkan judi iye no ragode oi, senotte ek dagi honne olode serere ek dagi honne, ede jode pode gurobo bereni, ode bereni, iyen bile iye noi. Te ami hoide olode sini, na bile edar 1 kg brain, odar 2 kg brain, senokke na bekkuno soman brain ani. Hintu hamot lagana pattokko. Amar hamot lage jane, je nahi hamot lage jane, jibe nahi lagai. Jemon bor bor geni manye, onek manye, mohapurush manyeyo tara hoi jeyonnoi. Brain-an emon dhoronor hi, dar thagolo dokke tara compare gocchon. Tumi dar thagol judi thaide oi, dar thagolan judi hamot judi no lagode oi, bojei thode oi, siyen jangare duri jebogoi do. Ham golle magel se dar, iye, thagolan simsimi guri thei jebogoi. Thik todrup brain-ano senokke. Tumi judi emne bade hali jade judi thode oi brain-no, emne bade boji jebogoi. Hissu iye no. Tumi judi nitto boi porode oi, news sode oi, nitto update judi ragode oi, toma brain-o nitto dar debo. Tumi judi iye gorode oi. Te senotte jara nahi bor bor competitive exam-ot nanakkan thegonne ami degede, hode uccho laide pholona bile enukke thik enukke. Tarar siye dine rede hadoni. Senotte boi pustok onek jone donno icche olot balok bojor olo, mui hobor pang, Lunglei idu ecche de, Changma Council-ottun donne, onek jone donne, ejak joneyo iye guri nw paron. Prelims-ot pojjon nw don, bana amar Singku babure monot age, te prelims-ot thekke de, Council-ottun, hintu main-ot nw thege, dukker bisoy. Tare je Doctor BD sponsor hocche, tare Aizawl-o idu Council-ot rest house-ot ekko room tare free gurinei course guribe, iye guribatte, preparation lobatte Doctor BD sir-e te sponsor gocche. Te ikke senokke gurinei onek jone sujog amar Changma je iyot nei, MCS nei, IAS nei, senotte amar bohut hosto. Amar ikko BDO nei, ikko SDO nei Changma somajot. Ei dhoronor top top iyot department-ot, head of the department-ot senokke iyot nei amar. Se karone ami bohut pije puri agi. Tripura, Arunachal sele magel bohut ami tole, Mizoram Changma tole puri jele lega dik diye sele magel. Mui Tripura hoile Arunachal hoile dele ekka lajang. Karon mui personally Arunachal, Tripura hulle loi siyenottun duri gulmal gurinei mui lega sikkong, te emonki siduo beriyongoi Arunachal, Tripura ole. Baredi gele magel Delhi jo, Kolkata jo, Guwahati jo, bek bak Arunachal hulle Tripura hulle de bade sagori gotte, hudu goror bankot, hudu goror hole railway, ei somosto sagor government job gotton. Hitte tarar lega ye Arunachalot emon develop oye, Arunachalot Changma uno tarar na ek tenga sorkarottun facility pan, tara vote dibar pojjon odhikar nei, na sol iye pan. Hai puro tara physical porishrome darai tara lega thik se poronne Arunachal une tarar boi magazine thik se poron. Te edagot jeniyo onek tarar top top lead iye agon, senokke postot agon. Ecche Tripurattun May majot mui Kolkata jeni sidu lak peyongoi, onek BDO pojjon oyon Tripurat. Senokke bank manager do sagori le dara dara bank-o iyet. Ei somoy tata Mizoramottun amar hoibo agon, hoijon agon nei, amar se dhoronor iye gurinei. Te ei dhoronor amar monani durbol sigon thai bili mone babong, amar specially council-o bara Changma po sabanot hitte bile na amar economic stance sedok thik noi poribaret, hintu tumi mon, tumi bana poribade, mon dangor gurinei poribade, mon sigon no guriba. Senokke generous donor, senokke ba ekdagi sponsor goron, ekdagi iyottun lega pora parile se dhoronor sibe ekko sera goi jebogoi. Amar judi senokke iye guri parile ede udi sagor senokke diye tan, te hai hure senokke ekko sujog subide, te prottek bojor baineyo enokke iyet central job iye huli, bojora di tin pola huli, ke Aizawl eti, Aizawl-ot do senok gurinei face gorana, ek pola judi no aile di pola, tin pola senok gurinei tara ekko attempt-e honodin success obar noi. Ekko attempt-e, te mone hole ek dagi jara jara nahi senokke iye gotton, tara bohut pola, ek di pola loi noi, senokke pach pola, so pola di dai senok gurinei iye atto 10 pola pojjonto senok gurinei iye gorana dorkar. Te ei aro ei dhoronor ami iye guri umule je kari hojiyong first-edi, stream-ot, hon stream-ot tui jebe, te science-e, commerce-e, arts-e, senok gurinei. Ami mone gori je science-e bej gurinei gele mane siyot top mone babon. Noi, asole ja line-ot tar. Tumi dekko doctor-o bak bak agon do. Doctor-un nabile ei doctor-bo doctor oye noi, aro doctor, sogo doctor, ja line-ot te specialist. Ar bangile sogo doctor bo hono sedok iyo no, iyo nuaribo specialist gurinei. Thik todrup senokke, ar jar jenokke interest sindi tumi dalibade tomar line-o. Tomar bana siyen noi doctor, tomar interest siyen noi, tumi doctor tomar brain-e bure no ebo, sindi jeba, atte brain-ore damage guribade tumi. Te senok gurinei senotte tomar jindi interest, jibe tomar hi, sibe tumi iye guribade. Te sedok hodale ami mone babi de arts-o line-o sigon, arts-o line-o dangor. Arts-o line-o biret dangor, ami sibe begottun iye normal mone babi di. Mui onek dekkong, specially Navodaya satro yo mane benok gurinei tarar science-e jei nuarinei, percentage-e no hulinei, je no, mon sigon enokke. Noi asole tara siyen tarar bul dharona ba tarare misguidance senokke. Ar se je, jibe nahi arts-e age se line olode dangor line. Tumi ajar iye oleyo, amar idu Mizoramot bej guri weak olode mui mone hoi education system weak olode ami grammar bo no puridi. Grammar bo puro nil, prai hole saje. Amar quality education anibette ole magel grammar bo number one introduce gora puribo. Ekdom middle section ottun class 5 ottun dhurinei senok guri goron. Te grammar olode je hono competitive eje, samanyo Navodaya test donne, siyot o ejede i. Te hitte sere re hon, mui onek sunong. Navodaya bile pholona mastacche sigede, dobona mastacche sigede, hene hitte fail gocche. Ajole siyen grammar hoyekkani eje, siyeni hub iye no janon. Iye para no jai. Te jara nahi arts line grammar loi chorcha tan sigune, je hono competitive pebade tumi grammar hamakkai debo. Te sibe tumi English-o iye laibe, sibe science-e gele yo laibo, arts-e gele laibo, commerce-e gele yo, sibe hamakkai grammar bo must laibo de. Grammar no janile tumi hengeri hoda ligiba, hoda hon hengeri tumi ekkan iye jane, je hono bhashat ekkan grammar lage, grammar senotte must. Te henok gurinei degore iye, jemon ami B.Ed dede lokke yo, 2011-ot B.Ed entrance dede lokke, ami bana iyottun Changma dijon dekkede, goda do council-ottun hoito de parang prai hajar obong Changma yo. Bana dijon dekkede ami sir loi dijone. Ama JB sir loi dijone dekkede ami bana. Hitte ecche siyotte ama loge MSc pass odun. Se MSc pass to mo mujungedi bocche sibe, iye nei, ba grammar ani noi, yo bai hor no pai. Preposition no tuli dalle gorana, ba iye gorana, article no ben no pai. Te hengeri iye obo, senotte arts-o line oi jebe aro biret dangotte. Hintu oi, hintu scope hintu bej age, science-ot ar commerce-ot scope age, sujog subide onek age. Hintu tobu mane grammar sara je no oi, iye no oi di. Senotte grammar bo hamakkai iye pora porede. Mui mo iskulot Matisurat grammar bo, Mizoram-o grammar-o sitto thik noi. Ko sibe jottun tomar Romesh sir-e more tare grammar bo nang dong, te online-e ani di bari dol sibe grammar bo iye gurinei sibe mui porang sidu. Sigun no pai doganot, Guwahati sara diniyo no pang senok gurinei. Senotte tumi judi iye ode oi, ami mastor ole yo, ami do nitto porei update thai. Ami oktotte extra magazine nanakkan iye pora pore, tumiyo senokke nichoi update guri thago. Tomar se dhoronor gurinei quality education jodi anibar sele, te quality education hole magel, anibar sele magel tin dai lage. Quality education ole magel. Bana satro boliyo no obo. Mastorune number one dol duty guri pebo. Karon mastor se iskulot jodi duty no golle, tumi hengeri peba satro huni? Mastor bo number one dol duty gora puribo. Second, satro unor dap lagibo, amol lagibo, regular attendance lagibo tara. Tin olode guardian-une biret role play goron. Guardian-une judi tomar, tara judi, tara pobore judi tenga poije sip pure de oi, diber ba tara judi interest no thele, ekkan tara pobo judi mane lega dik diye tara interest no thele, siyeno noi. Senotte tino dagir lage. Iyen education judi sikkegan judi iye guribar sele, lab guribar sele, ba tomar ekkan jittur huttor uddiccho age, tomar ekkan jibonot ekkan aim age ba ekkan goal age, se goal-o iye lugibello sele, tomar se destination-ot lugibello sele mage, tomar emon dhoronor gurinei ke iye guribo, mon dinei ba extra boi, magazine sedokke ar bana bana bookish knowledge oleyo noi oi. Bana bana boiyor knowledge oleyo noi, tomar extra bekkani sige puribo. Somajot hi hi no soler, hi soler, hi no soler. Te hoyekkani tomar enokke iyet pat iye lo puribo, siyottun share o jai oi, knowledge share o jai oi, tomattun experience peba, tomar senior-ottun ba se dhoronor gurinei iye o jai oi. Te ei dhoronor tomare mui encouragement gurim olode, bobissote tumi ikko ikko iye oi jebagoi, jador serak toma ugure depend guribo, future tomar generation-o. Tumi judi senok gurinei judi dole gurire lega pora competitive exam-ot face guribar seba. Ikke sagori emne bade competitive face no golle nei ar. Sagori ebon niro noi. Ami jokke sigon olong baba dai amolot sokke dakkerani dagi hoye donne. Sokke sagoriye manuj togai di. Sagoriye niye sokke manuj togai di. Dagi hoi donne, holona hona na jebo mane dhoronor gurinei. Sokke ikke manuchchune sagori ni togeban. Sokke sunno hobor tumi, police-o do duri duri bile nejanne. Eh? Duri duri nejannoi police-o do. Ikko manuchcho judi fit ole ojole ar. Ikke se police-ot jadeyo hi lage ikke? Matric pass lage. Physically puro fit obore 100%. Eh? Balokkani written. Written-ot thega pore ikke, emon dhoronor ikke SSC under-e oi jiyegoi, bek ikke merit basis-e. Agedi sedokke dhoronor noi, siyot pakko written-ot thegibi, written-ot thegi dogai, tor iye 10 pass lage, agedi do no iye ole iye oi jai oi, lega ek class di class polli. Te senotte ikke jukko iye oi jalo ikke, agedi sagoriye manuj togai di, ikke manuchchune togai ro. Tumi lole BA, MA pass, double MA pass oi thesa hodi. Goro bidire tomare sagori dibo ni? Ei tomar degree bo tumi toge pebade. Tomar hi guri ikke competitive face gora puribo de. Competitive face no hoile ar tumi aja no goccho ikke sagori. Iyeni to amar, ama amolot to iyeni to iye lagon no obe, amar olode over age oi jeyegoi, amar iyeni SSA ok, ikke di kakko SSA ar iye no bole amar iyeni loi jingani hada puribo. Hintu amaro stem-e jara ama posaba amolot henok gurinei tarare gom quality education dinei, gom line-ot jei paron, gom ijot jei paron. Senotte tomaro ikkettun durinei monan tomar aim gora puribo. Te nanan dhoronor ecche toma adamot ono, iyot tumi onek satro onnanno adamottun age, agogi tumi ittun sotti pele, tumi judi senok gurinei mix up ogodi, judi bojong bojong somajje loi, bojong bojong e tomar monan emon dhoronor oi tomar monano loge tomar jini puribo. Monan strong lage, monan olode begottun dangor jinis munissoror. Ami gom bojong bekkani hobor pei, hokkani guri di olode monano loge no jini. Senotte je nahi nijo monano loge jini, sibere honne 1 lakh manjo loge jini nei, lab nei, nijo monanottun loge jini nan bej lab. Senotte nijo monan, tomar olode ikke olode adolescent period, tumi education-ot puri peba, adolescent period-ot manujor mon sonchol te jai oi. 13 bojor hoite 25 bojor porjonto bidire te jai oi. Ek dagi hon 25 serere, 27 bojor porjonto se soncholan te jai oi monan. Se adolescent period-ot besir bhag manuj borbad janodi. Iyen tumi poredi education-ot puri peba, detail guri no jem, bej lamba oi jebogoi. Senotte ei period-ot manuj borbad jan, monan sonchol oi jai oi, somaj gom bojong babi nw aron, senotte guidance lagede. Bap mar guidance lage, senotte hitte tomare hostelot hitte don, day scholar-o je pare, se dai seno hostelot ole ekkan niyom riti rule bodol jai, monanore iye gurinei iye lage. Te senotte tomar monani egem gurinei bana interest dibe da tumi legaganot. Legagan judi interest tumi ekdin tumi success oba. Onek sujog subide honna hoide ki hoide, mui onek sunong ama buro buri hodeyo, lega sigine lab nei. Saguri no paire, iye no paire. Mui do te saguri no pai jokke PU BA pass manye dekkoni. Prai no han, prai 95%, 98%-e jum gurinei sora bidire no tan noi, o. BA pass manuj tara te tara at least PU pass, BA pass ole tara private saguri olode, private sector-ot ole ham guri guri thebak tara. Senokke ekkan iye oi jai. Legan emon dhoronor bidde oi jeyegoi songsarot, lega no dokke, lega no thele mager, lega judi no thai de ondokar. Hi? Ikke town beradeyo lega lage. Town beradeyo lega, je lega no pare, sibe bere no pare town. Hitte no pare, signboard age. Jemon iyot Demari Bank-ot dora, iye, State Bank-ot ana iye dor, kul otto tana na, kus otto telana tel. Onek jone rojona ara hanoi, siyot hi bet pebak, terere puro tane de jagano telon noi thik se. Mai hole arok to, onek jonore mane mui sunnong, se no doronor ini. Te town-ot bereleyo, siyot legi don, iye bile Serna pera, "Don't speed here." Te mijo da dile, heta sisap su, se no guri legi don do, ni noi. Te bena bole fai guri sai pelele. Se fine di no pele. Senotte lega poran no thele magel, bana lega poran bajibette noi. Legagan bana bajibette, sigibette, sagori pebatte noi. Ikko gom somajot manuj obatte, gom ekkan mane songsaror iye hobor pebatte, iye ba ajkal iye bolo tegel guribette ole magel education-an hub proyojon, senotte dorkar. Te senotte legagan ole do hoi no puri iye gun education-or iyegan. Te jai hok, aro do bohut hobar age, aro se poredi mor iyot aro onek bokta agon, se dhoronor gurinei share guri. Te iyot ole hakkonni iye temporary emergency roi, aro poredi bor iye jak jomok gurinei organize obo. Sokke idugor aro balokkani school age, sokke mui aro hobar thebo, iye, sokke share guri para jabo. Te beja beji no honi, jai hok, mor hakkonni iyot tomaloi mor experience ba education-or ecche awareness jittur iye age, tomaloi share gurinei ittur honi mui iyodo duje dilung mono.